Bismillahirrahmanirrahim. Umut Kervanı İnsani Yardım Vakfı olarak Afrika Togo ülkesi Ani şehrinin Pendere köyünde hayırseverlerimizden Allah razı olsun. Umut Kervanı yüzleri güldürmeye devam ediyor. Umudu yeşerten kervan, Umut Kervanı. اللهم اهدنا فيمن عافيت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت واصرف عنا شر ما قضيت لك الحمد يا الله.